Internacional Nueva Proyección, jupanakaw purt'anipxaraki khaysa provincia Pacajes, cantón Achiri, comunidad Achiri, uksa tuqitpacha purt'anipxi, jupanakaru katuqt'añäni, akipuni, jupanaka taniwa chirt'ani, castilla, estoy enamorado, sasinwa tukant'arakini, basta, sina, pienso en ti, sasinaw yasta k'uchirt'ayarakstani munata markachirinaka. Ukhamasti jank'akipuniw yasta atipjañäni munata jilat kullakanaka, pacharu atipjañäni, tamanakaw suyt'iw yasta pachaxa, yasta tupt'atakirakï akanxa, ukatxa ukaru atipjañataki. Ukhamasti mä t'axirt'äwinakampi katuqt'apxañäni, aksankapxiwa Internacional Nueva Proyección. Adelante, hermano. Qué linda mi cholita, hermosa como la flor, robarte quisiera. Estoy enamorado, linda paceñita, qué linda mi cholita, hermosa como la flor, robarte quisiera. Estoy enamorado, linda paceñita. Cerveza blanca brindaremos, una cajita para bailar. Estoy enamorado, linda paceñita. Una cajita brindaremos, cerveza blanca para bailar. Estoy enamorado, linda paceñita. Mi proyección. Puro movimiento, puro movimiento, tu papi, tu papi, proyección. No llores, no te amargues, si te retornamos es para que llores. Con mis composiciones propias no editamos ni imitamos. Vamos cantando con orgullo mi nueva proyección. Y dice: Qué linda mi cholita, hermosa como la flor, robarte quisiera. Estoy enamorado, linda paceñita. Qué linda mi cholita, hermosa como la flor, robarte quisiera. Estoy enamorado, linda paceñita. Cerveza blanca brindaremos, una cajita para bailar. Estoy enamorado, linda paceñita. Cerveza blanca brindaremos, una cajita para bailar. Estoy enamorado, linda paceñita. Mi T'awjirt'apxañäni, jilat kullakanaka. Askiwa jay ukhamata, mi nueva proyección, jisa, tarqa phust'äwimpi jutant'awayapxaraki, waluñt'ata jilata Félix Tumiri, akankaskaraki, khaysa provincia Pacajes, Achiri markatpacha. Kamisaki jilata Félix, walik jutawaytaksa, fiesta mara wakichäwir. Jilata Freddy, aski urukïpan sasin arunt'atata, ukhamaraki kullakita Juana, jumanakaxa p'iqincht'ayapta aka programa Fiesta Aymara. Wali jallallt'ataptaw jilata Freddy, nayraru sarantaskakiñäni sasina. Ukhamaraki arunt'awiñäni qawqhanisa Radio San Gabriel ist'asipki, uñt'anisipkistusa, jupanakasa arunt'atarakiwa, wali munasiña chuymampi. Jallalla kullakita, jach'a tío, jisk'a tía, sasin arunt'ata. Ukhamaraki autoridades originarios, tayka marka Achiri, jupansa arunt'atarakiwa, jilïr mallku, jach'a mallku, sullkir mallku, taqinipuniw arunt'ata, munasiña chuymampi, khitisa p'iqincht'ayaski aka tarqueada internacional, mi nueva proyección, ukan sutipxar jilata Freddy. Walik, walik, khitisa irpxaruski. Mayapuni jilat irpxarusta. Ah, sutimasti. Félix Tumiri, ukhama arunt'atinitaptam, qhirwa tuqinsa, khaya junt'u Putiuti markansa, kullakitas, jilatas, taqinipuni arunt'ata munasiña chuymampi, yastapuni anatarusa jak'achkatkaraktan jilata Freddy, ukhamapinsti, jawi, jawi, jawillawipa, sasin arunt'ata jilata Freddy. Jay ukhamata arunt'ataraki taqpacha, khitinakata internacional, mi nueva proyección. Jay jupanakampi kusist'apxirita, yasta jupanakaxa, anata urunakansa, maymaya tuqinakaru purt'apxarakini, yasta jupanakaxa, khaysa provincia Pacajes, Achiri markas walipuniya, yasta tuqunt'ayapxani markachirinakar jilat kullakanaka. Ata Félix Umiri, jani, Tumiri, jay jupampiskaraktanwa. Kamisaki jilata Félixo. Jilata, panti pantix mantakipuni, ¿no ve? Ay, ukham taqinis umirirakisas, kuna umirirakis. Ay, uma utjchix, ¿no? Ukat pantjasta, ¿no? Walik jilata Félixo, a ver, aka anat urunakan kawkhansa jilat kullakanakaru kusist'ayaskata. Chiqpachansa jichhüruwa qallt'askata compromisompi, jichhürusti local La Guarrica, uksanwa tukt'ataskani, jilata Williams Enrique Osito Pardo jupampi k'uchirt'ataskan, local La Guarrican matrimonio privado. Ukatsti jueves sarant'ataniwa Q'uwach'utu, provincia Pacajes, Calacoto, uksaru, jueves y viernes. Ukat sábado, domingo, mayasti, yaqha matrimonio utjaraki, pallqa fiesta walichi jilat. Ukatsti 6 de febrero sarant'ataniwa Umanata markaru. Umanata con sindicato San Francisco, jupanakampi sarant'ataraki, uksar Camacho tuqir sarant'atani, kullakita Juanan markapatana, ari, kullakitar thuqt'aniwiñan, sapat chhaqhayañkampuni thuqt'aniwiñan. Ukatsti miércoles de comadre sarant'ataxaniwa Oruro Sabaya markaru. Kunamatix yasta 15 marat jilaw sarxapti uksaru, Sabaya markanwa k'uchirt'ataskani jueves de comadre, viernes, sábado, domingo de carnavales. Lunisasti kut'anitaxaniwa, lunisawa akan k'uchirt'ataskani, mä ch'alla de empresa uksampi, ukat ukarmawa sart'ataxani Chile markaru, anqax markaru sartani, Chile markanwa thuqt'ayataskani Huancoyo markana, martes de ch'alla, miércoles, pay uruni ukhaysanxa, ukatsti kut'anitaxaniwa, Achiri markaruki kut'anitaxan jilat. Achiri markan thuqt'ataskan jueves, viernes sarantataxarakini nuevamente Oruro markaru, viernes, sábado, domingo de tentaciones, uksan kachart'ayataxan carnavalxsa, marakam achach carnaval sasin jilat. Basta, saykamay, ¿no? Ay, kayu, sasin ukat chax, yasta taykarus kunas qulum katarm chax kut'anxtan sataxani jilat. Ay, ukhama, ay, ukhama. Yatchixay jilata Félix, ¿no? Kunjamas qurum katapuni, khitinakarus, ¿no? Limón jamach, mimbril jamach, jan uka naranja jamach, ¿no? Ay, es que jilat, ukat kantawinakas utjarakina, mimbril jamakit, limón jamakis, qulum katpachata, jaqin phuchhaparu, ukhamanakas kantaw utjan, ¿no ve? Ay, ukhamaw kant'awinakas. Ay, ukhamaw, jichhaxa machaq waraqt'awinakampiw sarant'añäni jilata Félix. Ukhamawa jilata, yasta redes sociales, uksaru yasta mistutakiwan, qhari puro mä phisqa cancionampi liwt'ataxan, niyapini mä pusi canciona utjarakiw redes sociales, uksan por YouTube, por Instagram, estamos por Facebook, por todo medio estamos, ya, hermano. Aquí no podíamos quedarnos sin llegar a Radio San Gabriel. Yo creo que es la única presentación en esta temporada va a ser, ukat carnaval pasaki jikisxañän jilalu. Ay, ukhama carnaval pasaki yasta, tuqt'asisa, qartjasa, aksa tuqin jikthapxarakiñän. Waliki? Es que tentacionans, tentasit kuma kut'anxañän jilalu. Kawkirus jalawayat tentasiri. Oruro markaru, Bella Vista, Bella Vista, uksaru saratakan jilalu. Ukhama kullakanaka, jumanakasa walipuniya wakichasipxäta uksaru purnuqtanini, Mi Nueva Proyección, wal uñt'atatama, jilata Félix, jay ukan walipuni jallint'askarakini, uruy arumay uksankaspxäta. Ukhama jilata, cerveza Waris itt'asita ukhamani jilata, Oruro markan. Wali q'apa jilata-nakarakiwa, ya walja maraw sarxapta, 15 marat jilaw sarxapxarakta jilalu, ukhamakipansti maya kutimp kutt'atakiriniwa, jupanakampi k'uchirt'iri, Sabaya markana, ta guerra mistuñäni, jichhasti 4 de la tarde, ukhamanaka saräwinaka kanut'i, nanakax wali munasin chuymampi, jupanakatakis kunaman canción waruqt'äwinak apst'apxarakta jilalu, ukhamakipansti, juk'ampi machaq waruqt'äwimp sarantañän jilata. Waliki jilata Félix, yuspart'atätaw, ukhamasti jupanakaxa Basta Corazón, ¿no? Basta Corazón, no llores, sasin jallint'awayapxarakin, arunt'arakiñäni, khaysa Perú markata jutant'awraki, khaysa Huancayo uksa tuqitpacha, Huancayo de Oro, jupa akankaskaraki, jupampisa kusist'askañäniwa jilat kullakanaka. Ukhamasti, jiwasanaka katuqt'apxapuniñäni, Internacional Mi Nueva Proyección jupanakaru, t'axllirt'apimpi jilat kullakana, t'axllirt'apxañäni, waliki, adelante, hermano. Basta corazón, no llores. Linda pasanita, basta corazón, no llores, habiendo tantos amores. Linda paisanita, vida no tiene remedio. Corazón, y mata teniendo otro dueño. Te quiero, en vano me vas cautivando, corazón. Basta corazón, no llores. Te quiero, me dices, basta corazón, no llores, habiendo tantos amores. Te quiero, me dices, en vano me vas cautivando. Corazón ingrata teniendo otro dueño. Te quiero, me dices, en vano me vas cautivando. Corazón ingrata teniendo otro dueño. Te quiero, me dices, Mi Proyección. Ukhamata, yasta t'axirt'añäni amparanakampi, munata markachirinaka, yasta aksanxa thuqkawis qarjasiraktan, sasina. Ukhamata mä kutimpi arunt'añäni aka Internacional Mi Nueva Proyección, jupanaka purint'anipxi khaysa provincia Pacajes, cantón Achiri, comunidad Achiri, uksa tuqitpacha. Jilata, waliki, wali qarjatapuni, ukhas tukt'aptasti. Kullakita. Inhala, exhala, inhala, exhala, sañamatasa. Kullakita, ukhampuniski, ch'akar parpar unaqtaykirim, ukham jallupasti, pachankasina, thakhinakasaxa wali utji. Ukhamakipansti tarqa phusart'awimpi sarantkasin, kullakita, yuspagart'atatawa, invitación luqt'atamata, ukat nanakax purt'anipxarakta, janiw armasim munkapti aka programa Fiesta Aymara, ukat aruskipt'asipxañanakasakipunirakispa, o sea, si no ve, jallalla, jallalla, jiwaspura, sasin kullakit, wali yuspagart'atataw, jawillt'amat kullaka. Waliki, jumaru jilata, yuspagart'atata, ukhamata purt'anitamata, jilata Félix Tumiri, jumaw yasta p'iqincht'askarakta aka tamarusa, ukatxa yasta jani juma sapakiktat jan ukasti wali jani aksansa yasta tukt'apxarakta, bomb sawqant'iris tambor ukas llaqharaki, ukha waliki yuspagart'ataptaw, jilata ñawa carnaval urux jak'achasinxi ukarusti, kawkhanakarus purt'apxata jilata, arunt'añäni jupanakaru, maya maya provincias, departamentos, uksanakaru mist'apxarakita jilata. Kullakita, ninkharawa jilata Fredimpi aruskipt'ataskana, kawkhanakarus purt'apxa, uka kipansti, jichhüruwa jallirt'ataskani, este, matrimonio jaqichasiwi, ukanwa jallirt'ataskani local Internacional La Guarica. Uksanwa pusart'ataskani, anchhitaw sarantapxa, iglesiar katuqt'iri, khaysa Santiago Segundo, ay, ukan Plaza Minero, uksan yastapuni novionakas, prometo quererte siempre, saskapacha anchhit ukhamar, mistunipan dian tukart'atäkani, ukatsti, 1 y 2 de febrero, sarant'ataniwa, khaysa provincia Pacajes, Calacoto, Coachuto, uksan, arpamp ayt'asi, tarqamp upa, dos en uno, sarant'atäkani. Dos en uno. Ukatsti 6 de febrero, sarant'atarakiniwa, Umanata, markamar, khaysa, provincia kullaki, Camacho, ¿no ve? Provincia Camacho. Khaysan kullakitanakax wal munap thuqt'ansi, maymarax wal thuqt'asi. Niyapuniwa chhaqsti, tercera vez purt'atäkan uksar. Ukhamakipansti, uksatxa, ya sarant'atäxaniwa, Oruro markaru, miércoles de comadre, jueves, viernes, sábado, domingo, Oruro markan tukart'ataskani, khaysa cantón Pacariza, Sabaya, uksan jupanakampi jallirt'ataskani. Ukatsti, ya está, Chile markaru sarataxani, martes de ch'alla, miércoles de ceniza, ukat Achiri markar kutt'anitarakini, ukat mayat Orurur saratarakixani, ukanwa, achich carnavalax khitarpt'ayxatan sasarawix, tintasiwistaw sasin, kullakit jumas cuidasirakitaw, tintasirakisma. Walikiw jilata Félix, ukhama ukataki carnavalix no tintjasintax, jani tintjasxaw ukax walirakini sasañäni. Ukat jichhaxa, ya está, aka viernes de ch'alla, sábado, uka urunakax janaka, La Pazan katatix, ukatakis wali munapxarakpacha, sapa qhatunakana, ukhamatxa ya está ch'allt'asiñataki, ukanakatakisa, inasa jawst'äwinaka, kawnir jakhuwinakarus jawsant'anipxiristama jilata, contrato uka lurt'añataki. Kullakita, jawsant'anipxaspawa, 719 31 129, 719 31 129. Uka jakhuwir jawst'anipana, apur, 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 así, ¿no? Entonces, kunjams anki CD taypisa, jupanakampiskarakini, porque nanakax walt'atanipta, taqin pachaxa niya 40-nipta, kullakita. Ukat mä qawqhani jaytatarakispa jupanakampi tuqt'ayañatak, kullakit, may kutimpi yuspagart'atataw jawillt'amat. Ukhamaraki jilata Freddy, jupas jawillt'ataraki aka programa jan chhaqayapxam sasin. Mayanwa arpas ayt'asitarak purini, q'ipt'asitapuni. Ukhamaw jilata q'ipinitapi arps uksa, ukat k'uchirt'ayapxitat, thuqt'ayapxitat sanamente sasina, sanamente y sábado urukisay thuqurt'añän sasina, ukat nayas walipuni thuqt'asxatat uksan jilata Félix, ukham. Ch'ulla zapatos chhaqat kuma kutanta, kullakita. Ukham mä zapatonikix chachas tuqitan utan jilata. Chacha kutanitan zapatos tisitani. Nanaka mayt'awipxam, kuna numerochi zapatuma kullakita, ukampi purt'ata ch'ulla ch'ulla zapatuni, kunjamaraki kullakita. Ukhamas puritakixani, yas ch'ulla ch'ulla maysax, chacha zapatun maysax, warmi zapatun, ukhamas kut'atakixani utjawir. Waliki jilata, ukhamax yuspagart'atata mä kutimpisa, jutapxakïtaw sasina. Waliki jilata. Qhip qhipa k'uchirt'äwi kawkniri janisa. Pienso en ti, sataw kullakita. Amuytax mayni waynuchu uñch'ukinist mast mä amuytax. Pienso en ti, sas jumaru jallirt'añ muntum kullakita. A ver, ukhamakipansti. Capaz aki ukat asti chikjam lipkatxirist kullakita. Amuyasirakita. Ya, qhanarakiniw jilata, amuyasiska. Waliki munata markachirinaka, jichhakuchasti llaqha k'uchirt'äwimpi, Pienso en ti, sasina ukampi k'uchirt'ayaraksan, ukatiksi mä t'axirt'äwinakampi katuqt'apxañäni. Pienso en ti cada momento, ingrata. Te extraño tanto cada momento que pasa. Linda charraneña, pienso en ti cada momento que pasa. Te extraño tanto cada momento que pasa. Linda charraneña, llorando estoy, sufriendo estoy, linda cholita ingrata. Yo te quiero mucho, llorando estoy, sufriendo estoy, cada momento que pasa. Linda paisanita, mi proyección. Pienso en ti cada momento que pasa. Te extraño tanto cada momento que pasa. Linda charraneña, pienso en ti cada momento que pasa. Te extraño tanto cada momento que pasa. Linda charraneña, llorando estoy, sufriendo estoy, linda cholita ingrata. Yo te quiero mucho, llorando estoy, sufriendo estoy, cada momento que pasa. Yo te quiero mucho, mi proyección.